Vola na Lele i Jeremaia. Wase 1. Isa na kena tiko duadua na koro ka oso e na tamata, na kena yaco me tautauvata kei na yada. O koya ka levu cake vei ira na veimatanitu ka marama e na veivanua. Sa qai yaco me koro qali, sa tagi vakalevu ko koya e na bogi. Sa tiko ga e baluna na wai ni matana. Sa sega e dua vei ira kece ga na wekana me vakacegui koya. Ko ira kece na nona itokani era sa lawakitaki koya. Era sa vuki tale me nona meca. Sa kau tani vakabobula ko Juta e na vuku ni valavala kaukauwa, ka ni sa levu na dauveiveilavi. Sa tiko ga ko koya e na veimatanitu, sa sega ni kunea na vakacegu. Ko ira kece era vakasavi koya era sa vauci koya e na yasana qiqo. Sa tagi na sala ki Saioni, ni sa sega e dua sa lako mai ki na nona solevu tabu. A nona matamata ni koro kece ga sa lala, ko ira na nona bete era sa vutugu. Ko ira na nona goneyalewa era sa rarawa, io, sa rarawa vakalevu sara ko koya. Ko ira sa vakacacani koya era sa liu. Ko ira na nona meca era sa tiko vinaka, ni sa vakararawataki koya ko Jiova e na vuku ni nona cala sa vuqa. Ko ira na nona gone lalai era sa kauta tani vakabobula ko ira na meca. A sa takali vua na goneyalewa ni Saioni na nona totoka kece ga. Ko ira na nona turaga era sa vaka na ati sa sega ni kunea rawa na vanua veico. A ra sa lako tu ga ka sega na nodra kaukauwa e na mata i koya sa vakasava. Sa nanuma ko Jerusalemi e na gauna ni nona rarawa ki na nona tiko sese, na nona ka domoni kece ga ka tu vua e liu, ni ra sa tauri na nona tamata e ligana na dauvakacaca, ka sa sega e totaki koya. Ni ra raici koya ko ira na meca, era sa dredrevaka na nona siga tabu. Sa ivalavala ca vakalevu o Jerusalemi, o koya oqo sa vakasesei kina. O ira kece ka dokai koya e liu era sa qai beci koya, ni ra sa raica na nona luvawale. Ia sa vutugu ko koya, a sa vuki vakanadaku. A nona dukadukali sa tauva na bele ni nona isulu. Sa sega ni nanuma ko koya ki na nona iotioti. O koya oqo sa ka ni veivakidacalataki na nona lako sobu. Sa sega e dua me vakacegui koya. Mo ni raica, Jiova, na noqu rarawa, ni sa vakalevulevui koya na meca. Sa dodoka na ligana na meca me taura na nona ka domoni kece ga. Ni sa raici ira na iceni ko koya ni ra sa curu ki na nona vale tabu. Io, ko ira ko a vakatabuya me ra kakua ni curu ki na nomuni soqosoqo. Ko ira kece na nona tamata era sa vutugu, era sa qara na kedra. Era sa solia na nodra ka domoni me ivoli ni kakana, me vakabulabulataka mai na yagodra. Mo ni raica, Jiova, ka vakananuma, niu sa velavela mai. Sa ka wale beka vei kemudou ko i kemudou kece sa lako voli yani? Dou mai raica, ka kila se dua na rarawa sa vaka na noqu rarawa sa caka vei au. Ni sa qai vakararawataki au ko Jiova e na siga ni nona cudru katakata. Sa tala mai cake ko koya na bukawaqa ki na suiqu, a sa gumatua kina. Sa tevuka na lawa me rawa na yavaqu. Sa vakalesui au ki muri. Sa lewa vei au meu tiko taudua, me sa bibi na lomaqu e na veisiga. Sa vauca na wa ni savenaki ni noqu talaidredre na ligana. Sa tobe vata, sa viribale ki domoqu. Sa vakabalea na noqu kaukauwa. Sa soli au ko Jiova ki na ligadra, au sa sega ni tu cake rawa. Sa vakawaletaka ko koya na Turaga na noqu qaqa kece ga era tiko vei au. Sa kaciva na ivavakoso vei au ko koya, me mai musuki ira na noqu cauravou. Sa sikaraka na Turaga na goneyalewa ni Juta me vaka na ikeli ni waini. E na vuku ni ka oqo kau sa tagi kina mai na mataqu, io, mai na mataqu sa dave sobu na wai. Ni sa yawa vei au ko koya na dauveivakacegui me na vakabulabulataka na yaloqu. Era sa luveniyali ko ira na luvequ, ni sa gumatua na meca. Sa dodoka yani na ligana ko Saioni, a sa sega e dua me vakaceguya. Sa vakarota ko Jiova e na vuku i Jekope, me ra vakavolivoliti koya ko ira na nona meca. Sa tautauvata ko Jerusalemi kei na dua na ka velavela e na kedra maliwa. Sa yalododonu ko Jiova, ni kau sa talaidredre ki na nona ivakaro. Dou rogoca mada, ko i kemudou na tamata kece ga, ka mai raica na noqu rarawa. Ko ira na noqu goneyalewa kei na noqu cauravou era sa kau tani vakabobula. Au a kacivi ira mai na wekaqu, a ra sa lawaki cataki au. Ko ira na noqu bete kei na noqu qase era sa ciba e loma ni koro, ni ra qara voli na kedra kakana me vakabulabulataka kina na yalodra. Mo ni rai mai, Jiova, niu sa vuturi. Sa rise na bati ni ketequ, sa saumaki na yaloqu e lomaqu, niu sa talaidredre vakaca sara. E tautuba, sa vakayali ira na tamata na iseleiwau. E vale, sa vaka sa tiko kina ko mate. Era sa rogoca niu sa vutugu, ia sa sega e vakacegui au. Ko ira kece na noqu meca era sa rogoca ni kau sa rarawa, ka ra sa marau ni kemuni sa cakava. Ko ni na vakayacora na siga ko ni sa kacivaka, era na qai vakataki au. Me rairai e matamuni na nodra ca kece, ka mo ni cakava vei ira me vaka ko ni sa cakava vei au ena vuku ni noqu talaidredre. Ni sa ka levu na noqu vutugu, a sa bibi na lomaqu. Wase 2. Isa na nona tabonaka, ena o na goneyalewa ni Saioni, ena nona cudru na Turaga. Sa biuta sobu mai lomalagi ki vuravura na nodra lagilagi na Isireli. A sa sega ni nanuma na itutu ni yavana ena siga ni nona cudru. Sa tiloma kece ga ko koya na Turaga na nodra itikotiko na Jekope, ka sega ni lomana. Sa talaraka sobu ko koya ena nona cudru na bai ni valu ni goneyalewa ni Juta. Sa biuta sobu ki na qele. Sa vakacacana na matanitu kei ira na kena turaga. Sa muduka laivi sara ko koya ena nona cudru waqawaqa na nodra totoka na Isireli. A sa vakasuka na ligadra imatau mai na mata ni meca. A sa waqa na nona cudru vei ira na Jekope me vaka na bukawaqa caucaudre sa kana vuli tiko. Sa loqata ko koya na nona dakai me vaka e dua na meca. Sa tu mai ko koya ka sa dodo tu na ligana imatau me vaka e dua na dauvakacaca. A sa vakamatei ira kece era rairai vinaka e matada. Sa sorovaka na nona cudru me vaka na bukawaqa ena nona vale na goneyalewa ni Saioni. Sa vaka na meca na Turaga, sa tilomi ira oti na Isireli. Sa tiloma kece ga ko koya na nona vale vakaturaga, sa vakarusa na nodra bai ni valu kece ga. A sa vakalevutaka vua na goneyalewa ni Juta na vutugu kei na tagiyaso. A sa vakacacana na nona vale me vaka sa dua na were. Sa vakarusa na nona vale ni soqosoqo tabu. Sa cakava ko Jiova na solevu kei na siga tabu me guileca mai Saioni. Ia ni sa katakata sara na nona cudru, sa beci rau na tui kei na bete. Sa biuta na nona icabocabo ni soro na Turaga, sa cata na nona vale tabu. Sa solia ki na liga ni meca na bai ni kena veivale vakaturaga. Era sa tabalaka na domodra ena vale i Jiova me vaka ena siga ni solevu tabu. Sa nakita ko Jiova me vakarusa na nona bai na goneyalewa ni Saioni. Sa dreta na kena dali vakarau, sa sega ni vakasuka tani ko koya na ligana mai na veivakarusai. Ia sa cakava na ikeli kei na bai me tagi, sa cegu oca vata. Sa bulu ena qele na isogo ni nona matamata ni koro, sa vakacataka ka musuka na kena samugakagaka. A kena tui kei ira na kena turaga era sa tiko ga ena veivanua sa sega kina na vunau. O ira tale ga na nona parofita era sa sega ni kunea e dua na raivotu mai vei Jiova. Era sa tiko sobu ena qele, era sa galu toka na qase kei koya na goneyalewa ni Saioni. Era sa kabua na uludra ena kuvu ni soso, era sa sulumaka na isulu taga. Era sa cuva ki na qele ko ira na goneyalewa ni Jerusalemi. Sa malumalumu na mataqu ni sa vakawai. Sa rise na bati ni ketequ, sa sova ki na qele na yatequ, ena vuku ni nona rusa na goneyalewa ni kai noqu. Ni ra sa matabuto mai ena sala ni koro ko ira na gone lalai, kei na gone sa sucu tiko. Era sa kaya vei ira na tinadra, sa i vei na sila kei na waini? Ni ra sa matabuto mai me vaka e dua sa vuetaki ena sala ni koro. Ni sa sova yani na nodra bula ki na lomaserei tinadra. A cava meu tukuna vei iko? A cava meu vakatautauvataki iko kina, na goneyalewa ni Jerusalemi? A cava meu vakarauvatana kei iko, me vakacegui iko kina, na goneyalewa ni Saioni? Ni sa levu me vaka na wasawasa na nomu vakacacani, ko cei me na vakabulai iko? A nomu parofita era sa raica na ka lasu, ka sesewa me ra tukuna vei iko. A ra sa sega ni vakavutuya na nomu caka cala, mo vakalesui kina mai na nomu veivakabobulataki. Era sa tukuna na parofisai vakailasu ga me nomu, ka mo vakasevi kina. Era sausau ni ra beci iko, o ira kece era sa lako voli tiko. Era sa vakasiusiu ka kurea na uludra vua na goneyalewa ni Jerusalemi, ka vaka, Oqo beka na koro era vakatoka na koro lagilagi sara, na koro era marautaka ko ira na kai vuravura kece? Era sa dalaga vei iko ko ira kece na nomu meca. Era sa vakasiusiu ka vakasequruqurubati, era kaya, Eda sa tiloma sara. E dina ga sa kena siga oqo eda nuitaka tiko. Eda sa qai kunea, eda sa qai raica. Sa cakava ko Jiova na ka sa nakita. Sa vakayacora na nona vosa ka vakarota ena gauna ni liu. Sa talaraka sobu ko koya ka sega ni lomana. A sa cakava ko koya me ra marautaka na kemu ca ko ira na meca. Sa vakacereceretaka ko koya na nodra ileu ko ira era veimecaki kei iko. Sa tagi na lomadra vua na Turaga ka kaya, Ko iko na bai ni goneyalewa ni Saioni, me dave sobu na wai ni matamu me vaka na uciwai ena siga kei na bogi. Mo kakua ni cegu, me kakua ni vakacegu na lo ni matamu. Tu cake, mo qoqolou ena bogi, ni sa vakatekivu na veivuke yadra. Mo qai sorovaka na lomamu me vaka na wai ena mata ni Turaga. Dodoka cake vua na ligamu me ra bula na luvemu lalai. Ko ira era mate ena viakana ena mua ni sala ni koro kece ga. Mo ni raica, Jiova, ka nanuma se ko cei ko ni sa cakava vua na ka oqo. Me ra kania li na luvedra ko ira na yalewa na gone lalai era keveti tiko? Me ra vakamatei li ena vale tabu ni Turaga ko ira na bete kei na parofita? Era davo no ena qele ena sala ni koro ko ira na gone kei na qase. Ko ira na noqu gone yalewa kei ira na noqu cauravou era sa bale ena iseleiwau. Ko ni sa vakamatei ira ena siga ni nomuni cudru. Ko ni sa vakamatea ka sega ni lomana. Ko ni sa kaci yani me vaka sa siga ni solevu tabu, me mai vakavolivoliti au na veika kau sa rerevaka. A sa sega kina e dua sa dro bula se vo tiko ena siga ni cudru i Jiova. Ko ira na gone lalai kau sa keveta tiko ka susuga, sa vakaobokotaka ko ira na noqu meca. Wase 3. Ko i au na tamata sa kune ka rarawa ena kuita ni nona cudru. Sa tuberi au ko koya ka kauti au ki na butobuto, ka segai ki na rarama. Sa vuki tani vei au ko koya, ka sa dua tani vei au na ligana ena siga ka bogi. Sa vakavucataka ko koya na lewequ kei na kuliqu, sa musuka na suiqu. Sa viribai vei au ko koya, ka sa vakavolivoliti au ena ka ka gaga kei na oca. Sa vakatikori au ko koya ena veitikina butobuto meu vakataki ira sa mate makawa. Sa viribaiti au ko koya meu kua ni lako tani rawa. Sa vakabibitaka na sui ni codo kau sa vesu kina. Ia niu sa tagi ka qoqolou, sa latia tani na noqu masumasu. Sa vakalatia na noqu sala ena vatu sa ta, na noqu sala sa vakavevetaka ko koya. Sa lawavaki au ko koya vaka e dua na pera, ka vaka na laioni ena yasana vuni. A noqu ilakolako sa vukica ko koya, ka sa dresudresulaki au. Sa vakaluveniyalitaki au. Sa loqata na nona dakai ko koya, a sa vakaturi au meu ka me vanataka kina na gasau. Sa vakacoba ki na noqu ivi na gasau ni nona taga gasau. Au a ka ni veivakalialiai vei ira kece ga na kai noqu, ka ra seretaki au ena siga ka bogi. Sa vakamamautaki au ko koya ena duva gaga. Sa vakamatenitaki au ena wai gaga sara. Sa vorota tale ga na batiqu ena laqere, sa buluti au ena dravusa. Ia ko sa biuta tani vakayawa na vakacegu mai na yaloqu, au sa guilecava na vinaka. Ia kau a kaya, sa takali na noqu kaukauwa kei na ka kau nuitaka mai vei Jiova. Mo ni nanuma na noqu rarawa kei na noqu tiko sese, na duva gaga kei na wai gaga. Sa dau nanuma tiko kina na yaloqu kau sa malumalumu ga e loma. A ka oqo kau sa vakananuma e lomaqu, o koya kau sa nuitaka kina na vinaka. A loloma ga i Jiova eda sa sega ni vakaoti kina, ka ni sa sega ni mudu rawa na nona yalololoma. Sa ka vou ena veimataka, sa ka levu na nomuni yalodina. Sa noqu ivotavota ko Jiova, sa kaya na yaloqu, o koya oqo kau na nuitaki koya kina. Sa yalovinaka ko Jiova vei ira era sa waraki koya, io, ki na yalo sa qarai koya. Sa kilikili kaya na tamata me nuitaka, ka me waraka vakayalomalua tale ga na veivakabulai mai vei Jiova. Sa kilikili kaya na tamata me vakataqara vua na ivua ni sa cauravou tiko ko koya. Me sa tiko duadua ko koya ka galu toka, ka ni sa virikotora vua ko koya. Me vunia na gusuna ena qele, de dua beka na ka me vakanuinui kina. Me vagolea na buluna vua sa yaviti koya, me sa oso sara ko koya ena veivakalialiai. Ni na sega ni biuti keda ko koya na Turaga ka sega ni mudu. Ia ke sa ia na veivakararawataki ko koya, ena ia tale ga na loloma me vaka na kena levu ni nona yalololoma. Ni sa sega ni vu mai na lomana me cudruvi ira na tamata, se me vakararawataka na lomadra. Me buturaki ira kece e ruku ni yavana era vesuki e vuravura. Me lewai koya vakatani na tamata ena ka sa dodonu kina, ena mata i koya sa cecere sara. Se me vakacaucautaka na tamata ni sa lewai, sa sega ni vinakata na ka oqori ko koya na Turaga. E dua li sa vosa, ka sa mana na nona vosa, ni sa sega ni vakarota ko koya na Turaga? Sa sega beka ni lako tani mai na gusu i koya sa cecere sara na ca kei na vinaka? Na cava sa didi kina e dua na tamata sa bula, e dua na tamata sa cudruvi ena vuku ni nona ivalavala ca? Meda dikeva mada na noda ivalavala, ka vakataroga, ka lesu tale vei Jiova. Meda masu cake ena lomada ni da dodoka na ligada vua na Kalou mai lomalagi. Ko i keimami, keimami a talaidredre ka sa yalo vakatani. Ko i kemuni ko ni a sega ni ia na veivakadonui. Ko ni sa tabonaka ena cudru, ka sa vakasavi keimami. Ko ni sa ia na veivakamatei, ka sega ni yalololoma. Ko ni sa tabonaki kemuni ena o, me kakua ni basika yani na neimami masu. Ko ni sa cakavi keimami me isoqosoqo ga ka benu ena kedra maliwa na veimataqali. Era sa dala ga vei keimami ko ira na neimami meca kece ga, a rere kei na icori sa yacovi keimami, na veivakalalataki kei na veivakarusai. Sa dave tu mai na mataqu na uciwai levu, ena vuku ni kena rusa na goneyalewa ni kai noqu. A wai ni mataqu sa tiri sobu tiko, ka sega ni mudu. Sa sega ni cegu vakalailai, ka me rai sobu mada mai ko Jiova, ka raica mai lomalagi. Sa yavalata na lomaqu na mataqu ena vukudra kece ga na goneyalewa ni noqu koro. Era vakasavi au sara na noqu meca me vaka na manumanu vuka, ka sega na vuna. Era sa muduka tani ena ikeli na noqu bula, ka viritaka mai vei au na vatu. Sa luvuca na uluqu na wai, au a qai kaya, au sa muduki laivi. Au a kaciva na yacamuni Jiova mai na ikeli titobu. Ko ni a rogoca na domoqu, ni kakua ni tabonaka na daligamuni ki na noqu cegu kei na noqu tagi. Ko ni sa toro voleka mai ena siga kau a kacivi kemuni kina. Ko sa kaya, mo kakua ni rere. Ko ni sa totaka na yaloqu ena veilewai, kemuni na Turaga, io, ko ni sa vakabulai au. Ko ni sa raica, Jiova, na noqu vakacacani, mo ni lewa ga ena vukuqu. Ko ni sa raica kece ga na nodra cudru kei na nodra vere kece ga era bukia vei au. Ko ni sa rogoca na nodra veivakalialiai, Jiova, na nodra vere kece ga era bukia vei au. Na tebe ni gusudra era tu cake me ra bolei au, kei na nodra inaki ca vei au ena siga ka bogi. A nodra tiko sobu kei na nodra tu cake, mo ni vakaraica matua, sa i au ga era seretaka. Ko ni na sauma vei ira, Jiova, me vaka na cakacaka ni ligadra. Ko ni na soli ira me kaukauwa na lomadra, oqo na nomuni cudruvi ira. Ko ni na vakasevi ira ena nomuni cudru, ka vakarusai ira tani mai na ruku i lomalagi, Jiova. Wase 4. Isa na kena mataca mai na koula, na kena duatani mai na koula dina sara. Sa veibiuyaki tu na veivatu ni vale tabu ena mua ni sala ni koro kece ga. Na gone tagane ni Saioni era talei sara, ka vakatauvatani kei na koula dina sara. Isa, era qai nanumi me bilo qele wale ga na cakacaka ni ligana na dautulibilo. Io, na tavuto, era sa ucuna na matanisucudra, era sa vakasucuma na luvedra. O koya na gone yalewa ni kai noqu sa lomaqa mai, ka vaka na ositereti ni veikau. Sa kakabi na yamena na gone sa sucu tiko ki loma ni gusuna e cake, ni sa via gunu. Ko ira na gone lalai era sa kere madrai, ka sa sega e dovia vei ira. Ko ira era dau kana ka vinaka era sa luve ni yali mai ena sala ni koro. Ko ira era susugi ka vakaisulu ena isulu kulakula, era sa davo no ena ibenubenu. Ni sa ka levu na caka cala ni gone yalewa ni kai noqu, ka sa ka lailai na ivalavala ca i Sotoma, ko koya ka vukuci vakasauri sara, ka sega na liga e tarai koya. Sa ra savasava vakalevu ko ira sa tawase me nona na Kalou, ka vakalailai na uca vulavula. Sa ra vulavula vakalevu ka vakalailai na wai ni sucu. Sa ra yago damudamu vakalevu ka vakalailai na rupi. Sa vatukai vinaka vaka na safaia na yagodra, sa lolo mai na matadra ka vulavula na qilaiso. Sa ra sega ni kilai mai e na sala ni koro. Sa kakabi na kuilidra ki na suidra, sa malai, sa vaka na buka. Sa vinaka ko ira sa vakamatei e na iseleiwau, ka ca ko ira sa mate e na dausiga. Ni ra uru malua yani, ni ra laubasikataki e na kena via kania na vuata ni were. A ligadra na yalewa dau yalololoma, sa vakasaqa na luvedra, na era sa kedra kakana ni sa vakacacani na gone yalewa ni kai noqu. Sa vakayacora ko Jiova na nona cudru, sa sovaraka na nona cudru katakata. A sa vakawaqaca na buka mai Saioni, ka sa kania na kena yavu. Sa ra sega ni vakadinata ko ira na tui ni veivanua, kei ira kece na kai vuravura, ni ra sa curu ki na matamata ni koro ni Jerusalemi ko ira na vakacaca kei na meca. E na vuku ni valavala ca ni nona parofita, kei na caka cala ni nona bete, era sa vakadavea e lomana na kedra dra na yalododonu. Era sa lako sese voli me vaka na mataboko e na sala ni koro. Era sa vakadukadukalitaki'e na dra, se tabu kina ni tara na nodra isulu. Dou lako tani, sa tawa savasava, era a kacivaka vei ira. Dou lako tani, dou lako tani, kakua ni dou tara. Ni ra sa se ka dro tani, era sa kaya vakataki ira na lewe ni veivanua, me ra kakua ni tiko tale mai kea. A cudru i Jiova sa dui tawasei ira, ena sega ni golevi ira tale ko koya. A matadra na bete era sa sega ni doka, ko ira na qase era sa sega ni lomana. Ia ko i keda sa malumalumu tiko na matada, ni da waraka na noda ivukevuke sa sega ni yaga. Ni da yadra tiko, eda sa yadrava na vanua sa sega ni vakabulai keda rawa. Era sa cici muria na we ni yavada. Eda dredre kina ni lako voli ena sala ni noda koro. Sa voleka mai na keda ivakataotioti, sa oti na noda gauna, ni sa yaco na keda iotioti. Era sa totolo ko ira era vakasavi keda, ka bera na ikeli ka vuka voli e cake. Era sa cici muri keda ena ulunivanua, era sa lawavaki keda mai veikau. A cegu ni ucuda, ko koya sa lumuta ko Jiova, sa rawai ena nodra ikeli. Ia ko koya eda a cavuta ni da kaya, e ruku ni yaloyalona eda na bula tiko ena kedra maliwa na lewe ni veivanua. Mo reki ka marau na gone yalewa ni Itomi, sa tiko ena vanua ko Usi. Io, vei iko tale ga ena lako yani kina na bilo, ko na mateni, ka vakaluvawaletaki iko. Sa oti na nomu cudruvi ena vuku ni nomu ivalavala ca, o iko na gone yalewa ni Saioni. Ena sega ni kauti iko tani tale vakabobula ko koya. Ena cudruva na nomu caka cala, ko iko na gone yalewa ni Itomi. Ena vakavotuya ko koya na nomu ivalavala ca. Wase 5. Mo ni nanuma, Jiova, na ka sa yacovi keimami, ni vakasama ka raica na neimami vakalialiai. A neimami vanua sa soli me nodra na kai tani, a neimami veivale sa soli me nodra na vulagi. Keimami sa luve ni yali ka sega ni vakatamani. Sa vaka na yada na tina i keimami. Keimami sa volia ena ilavo na wai keimami sa gunuva. A neimami buka sa volitaki vei keimami. Sa bitaki na domo i keimami. Keimami sa oca ka sega ni vakacegu. Keimami sa solia na liga i keimami vei ira na kai Ijipita, vei ira tale ga na kai Asiria, me keimami mamau ena madrai. Era sa ivalavala ca ko ira na tamai keimami, a ra sa yali ga. Ia keimami sa saumi ena vuku ni nodra caka cala. Ko ira na tamata wale era sa veitaliataki keimami. Sa sega e dua me vakabulai keimami mai na ligadra. Keimami bolea na mate ka qai rawa kina na keimami kakana. Ena vuku ni seleiwau mai veikau, na kuli keimami sa lolo mai me vaka na lovo. Ni sa ka rerevaki na dausiga, era sa yarataki ira na yalewa ni Saioni, kei ira na gone yalewa ena veikoro vakaJuta. Era sa rubeci ira na turaga ena ligadra. A matadra na qase sa sega ni dokai, era kauti ira na cauravou me ra qaqi sila. Kei ira na gone era cola buka era sa bale. Ko ira na qase era sa sega tale ni tiko mai na matamata ni koro. Ko ira na cauravou era sa mudu ni qiri lali. Sa mudu na marau ena loma i keimami, sa vuki me tagi na neimami meke. Sa lutu tani na isala vakaturaga mai na ulu i keimami. Ui lei, Ko i keimami oqo, ni keimami sa valavala ca. Ena vuku ni ka oqo sa bibi kina na loma i keimami. Ena vuku ni ka oqo sa butobuto kina na mata i keimami. Ena vuku ni ulunivanua ko Saioni, ni sa lala tu. Sa lako voli e delana na fokise, sa i kemuni Jiova ka tiko ga ka tawamudu. Kei na nomuni tikotiko vakaturaga mai na itabatamata e dua ki na itabatamata e dua. A cava ko ni sa guilecavi keimami kina ka tawamudu, ka sa biuti keimami vakadede sara? Mo ni vakalesui keimami vei kemuni, Jiova, keimami na qai lesu mai. Mo ni vakavinakataka tale na neimami tiko me vaka ena gauna e liu. Ni kemuni sa biuti keimami vakaidina sara, ko ni sa cudruvi keimami vakalevu. Emeni.